Shalom. Buria ni Tuhata na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Tama tadok melihat itu Tuhan debata di siala asidot holong ni rohana. Bui do pihita marpungu di bagasan hahi pason do las ni roha. Lau memuji-muji goar ni debata la jala dohot menangihon hata ni debata. Atong taparadima rohata di permingguan Advent paupatanon. Dalam panghidup kita tu Tuhan, anggiat permingguan tahun, hobar tulomoni rohani debata, asa dapotan pasu-pasu hita, lau mangula-ulat tujuan ni hari. Atong martangyang ma hita di bagasan rohat tabi. Amin. Tamulay mga parmingguata, marid de mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tuhan di porbadia, nama no palangi dohot tanoon, amen. Marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama na romau maringanan di tonga-tonga mi, ninna Jahuba, haleluya. Martang yang mahita. Aliaman nami jala debata nami,
namandok mulia te dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluaon hami, sian dosa dohot sian hamatean. Upangi dohami, sai patiur jala rajai marohanami marhite-hite ton diperbadiai, asa unang hurohanami mida hamet meton nai, urupi hami, asalam hutanda hami ibana raja naungroi, sobaun ni sandok jolma na dilihat portibion. Amen. Kudul mamu. Kabigima ende pujian sian kor ina para Kamis. Mari demahita. Hata ni debata patujolo ni jamita di hita minggon imana tersurat di Roma bidu 10 tolu
ayat 12 sahatu ayat 14 tajahama marsorin-sorin jala di ayat 14 rakmahita majahan. Nasal punema borngin na jono nama Arian. Atong tatanggalima aka ulaon hahulomon. Tasulukon ma aka sijata hatiuron. Songon na patut Arian. Unang masapuhu parmanganon dohot parminumon. Alai sulukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus. Jalaunang masarion hamu daging muna lau manungguli hisap-hisap. Ima sahatna. Mertua ma akan naman ang ihon hatani dibata na upiopsa jala namang ulaosa. Tabi kima ende pujian sian padon suara ina Naomi. Marit de mahita.
Huriani Tuhata, ni bagasan Yesus Kristus, ni bagasan Tikion, tatopo tima dosa pangalas ita, tu debata, nang tu dongata, jala di bagasan serep ni roha, Roma hita tu jolo ni Tuhata, mangido hasesaan ni dosata. Martangiang mahita. Aliyaman nami jala debata nami na di banua gijang para si roha na sumurong midahami. Upar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalosyan nami na godangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asin ni roham. Jala se sama dosa nami sa luhut na ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Musat pe akadolo jala humutala karobean alayang go parasi ni rohaku naso tupa musak sian ho jala padan ni hadame aku naso tupa humordit ninna Jehovah si asiho hasang apa ma di debata na di gijang udul mam masuk mahita tu acara nomor 10 maret de mahita. Nasa
Atani debata nagabi dalam tunggulune baru dihitam darion ima antara surat sian Efesus bintu 2 ayat 14 songonon maridok. Ai ibana do pardamiata dung dipasada na duai. Jala ditantangi dorpi parholangani ima hamusuoni. Ima sahatna atau ngerak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hombar tu hatami. Amin. Mari de mahita. Hatidakon maha porsiautai songon nahi natidakon ni dong atas sah porsion di portibion rak mandok mahita. Au porsea di debata Jehova ido ama perguguna suatu dosan nama no palangit dohot tanon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman tinubuan ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata nama nao na berni di pahuman ni silatus. Nama tetar pajal lo ibana di hau pinor silang. Jala tua tu bono toru durung tanom. Namula mangulu di are patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau kundul tu siamune debata Jehova. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamula sogot tu tanaon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasiasani dosa dohot dihatai na mando mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na surah-surah. Amin. Tapi gima titing na masa di tonga-tonga ni huriata. Salam, urian itu hatta, bagasan kau Yesus Kristus, tatangihum nasi tokin, tikting namasa di huriata di minggodo minggu naro, perjolo ruas natamba, mulai sadarion tanggal 22 Desember tahun 2024, martabama ruas ni huriata, ima keluarga niamata Fernando Simbolon do inata Sondang Rohayani Borusitumeang do dua dakdana ima Immanuel Edo Sahala Simbolon dohot Sebastian Hamonangan Simbolon nama renganan di jalan se Besitang se Batanggadis
nomor 10 sia masuk ke sektor sada. Jongjong mana sida. Oleh ate betul mamu. Napaduahon. Tikting pardongas saripeon. Tikting paduahon. Hari Jumat tanggal 27 Desember tahun 2024. Maringana di Huriatta GKP Padang Bulan. Majalo pasu-pasu parumah tanggaon na baruma. Henrico Lumbantoruan. Anak ni Amata Lumbantoruan. Tubuh ni Inata. Te baru panjaitan. Situa te baru panjaitan. Nama ringanan di perumahan Esther House C1. Bunga Esther 14. Anggota ni Huriatta GKP Padang Bulan. Sot Padang Bulan Sada masuk sektor 2. Dohot Orana Citra Noviana Boru Sinaga. Boru ni Amata Sitor Sinaga. Tubuh ni Inata Riana Boru Boru Simatupang. Nama ringanan di Benda Timur 15. Blok E 26, 29. Anggota Nihuria GPIB Jemaat Kinasi Serua Ciputat. Napatuluhon, taringo tu pangaradion pesta perayaan Natal di Huriatta. Di pamasa manang di patupa Huriatta do general repetisi manang latihan parpudi. Tanggal 27 Desember 2024 barang hari Senin mersugut pukul 4 botari di Huriatta. Hobar tusi asarade mahita akka nama dohoti liturgi do akka nama redde sarohita tu may mangihutton general repetisi. Napapaton purna bakti. Hari Rabu tanggal 25 Desember 2024. Manang hari Natal Perjulu. Di Patupa Huriatta do acara purna bakti tu penatua. Ima Amata penatua Profesor Dr. Andus Joner Hasugian MSI. Dohot penatua Nursinta Borumanurung di Permingguan Arian. Napalimahon, taringo tu pesta perayaan Natal di Huriatta. Naparjolo, tanggal 24 Desember 2024 manang hari Selasa. Tapatupa do Permingguan Borngin, manang ibadah Natal, masuk pukul 10 sia, manang pukul 7 Borngin, dohot marhata berbahasa Indonesia. Napaduahon hari Rabu tanggal 25 Desember tahun 2024 Natal Perjolo mai permingguan 2 hari ima ibadah pagi pukul 8 masuk pukul 8 berbahasa Indonesia. Napaduahon masuk pukul 10.30 anang arian marhata Batak diuduti dohot acara marulaun nabadia. Hari Minggu tanggal 20 Desember tahun 2024. Obar tu nasomal tapamasa mamuse permingguan opat tali. Hari Selasa tanggal 21 Desember taparade do ibadah akhir tahun masuk pukul 10 sia berbahasa Indonesia. Hari Rabu tanggal 1 Januari manang tahun baru ibadah di Patupa Huriatta 2 hari, imam masuk pukul 8 manugot berbahasa Indonesia, dot pukul 10.30 barhata Batak. Obar tu prosedur keamanan. Nah di anjurum pamaretata. Asaradiro hatta madohoti natali aleunang betabuan tas nabalga. Jalo bolu tabua pe sutung suku-suku rata bola di pro polisi manang petugas keamanan memeriksa. So nima namasa tikting namasa di Huriatta minggu dot minggu naro. Amin. Lau manomu-nomu hatan itu hatta marede hita sian bukuede nomor
42 ayat 1-2. Damini debatana sumurum sian saluhut naroha, imana mangaramoti hati-hati rohanang pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Selamat Advent madihita saluhutna. Amanami inanami sudah hita nahina holongan, di minggu Advent na paupatonon, jala oma minggu Advent na parpudi, ala satu kenari masuk makita di acara marnatal, marningot, hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi si peopota jala si hangulu honota di sandok mulutta si ganup ari, imana tersurat di panurirang Yesaya bindu ono pulu, mamuka mesen ayat sada sahat rodi ayat pitu, songono madidok hata niri bata rap mahita manangi hossa. Panurirangun taringot tu hatiurun na bicar di Sion, dohot taringot tu hamubau niroha niaka parbegu tu Jahuba. Hehe maho, marsinondang maho. Aina Roma panondang mi, jala hamuliau ni Jahuba bicar di atasmu. Ai idama, haholomondo makukupi tanoon, jala hagulapon angka bangso. Alaina bicar nema, Jahuba di atasmu, jala marsinondang hamuliauna di atasmu. Jadi, dapotonon niaka bangso parbegu ma panondangmu, dohot akaraja mandapoton sinondang nang bicar diho. Patonggor mamatam mamereng humaliang.
luhut manasida marongoman ro mandapotoko. Aka anakmu rosian nadau, dohot aka burum abing-abingonna. Iadung diidahona sida marroan si harma panailim, jala hicca jala lubang roham hilalaumu. Ay turun matuho hamoraon ni laut, dohot hinaguk niaka parbigu ro tuho. Tutupan niaka parduan ni utoma tanom, akahoda parhuli sian midian dohot epa, salut nasida rosian seba, mangusung sere dohot daupa, jal aka puji-pujian ni Jehovah baritahonon nasida. Salut dor biasa naka kedar marpungu tuho, aka biru-biru tunggal sian nebayot mangoloiho, manaik nasida tulang gataku, bahen pilihan lomoneroha, jala marmulia bahenoku joro ni hamulioku, ima sahatna. Dipangidosian turbukon tuhita, saluhut akan nahinokopan ni Tuhan Yesus Kristus, nang rotu portibion, mangalehon hasisan ni dosa, paluahok kita sian hamatian saliling nililingna, jala patupahon paradihon dihita, ima hanguluan nai baru, rap dohot ibana saliling di portibion, jala hanguluan saliling nililingna, di benua gijang, ima hehe maho. Marsinondang baho. Amanami nanami molo tinaringotan taringot tu nahehe akai sedo narikot hehe. Jala kai sedo narikot marsinondang. Buasa maikon dipangido disunggulhon tuhita asahehe. Jala buasa ma dipangido tuhita jala disunggulhon tuhita asa marsinondang. Amanami nenami didok ma tuhita hehe maho. Adong tulu kriteria ni halak naikon hehe. Naparjolo ima hala natarpudo. Amanginan salut nakita nahinakolongan, halak natarpudom ima halak nang menanda Tuhan Yesus Kristus, nang manangihon berita nauli, alai dang diulahon ibana, dang dipatuduhon ibana, hadiriona nang porsiai, dang dihanguluhon ibana, dirina nang manjakon barita naulii, asa mengulu di bagasan barita naulii. Ali justru memang nunga dido ibana dirina na porsia, jalan nunga jot ditangihon ibana, berita nauli, alai toktong ibana tarpudum. Songon endeni anak nalilui, jot do hutangihon hatam, sian akka naposomi, alai dang huulahone. Imana tarpudum mamanginang. Jadi buidu hita di pardalanan ninguluta si ganupari bolu gabi tarpudu pita alani situasi dot keadaan namasa tunguluta si ganupari tahilala bahwa papor suku mulut taong padangolhu natatawonon, paliliku pangurupion narosian Tuhan debata Jehovah.
Imana masa jalan narotu pikiran jalan tungulun ni bangsa Israel nang mulak sian habuangan Babel nabinuan ni si Nehemia dohot si Esra asa nalaho pa jongjok kun Muse ima Jerusalem jala pa jongjok kun Muse bagas joro ni debata nang malohai nang marongsoy ale dung mula dung sahat nasida tuhuta Jerusalem dang adong dinasida hasadaon dang adong kekompakan dinasida nasida holan na mambuan egosentris pribadi nasida masing-masing paturehon pauliulihon narikot tuhadiriyonna dang diharikot nasida nalaho patupahon songon dia dosa sitong na nasida na mulak tu Jerusalemi. Alani doa manginang taringot tu Jerusalem na uli na dinggan na termasyur na binaritaon yang kaupung nasida na baron tu nasida uju dihabuangan di Babel hidupe dang boy idam nasida dang boy tatapon nasida dang boy dinikmati nasida Allah tarulang sudah Jerusalem. Dang boy nasida romar somba tu bagas joro ni Tuhan debata Jehovah. Songon hinauli ni barita na sahat tu si pareon nasida. Taringot tu hinauli ni bagas joro ada ngarong bagas jorui. Jaladang jongjong aladang anong hasadaw. Ima halak natar podong. Jadi amanami nanami rikot do berita naulion na pinasahat ni panuran Jesayon tu nasida hehe maho unang maholan tu hadiryo mu harikotong hehe maho asa marsada pajongjokon kota benteng Jerusalem jala pajongjokon bagas joro ni Tuhan di bata Jehovah jala molosonari duduk tu kita hehe maho amanginang saruna kita nangin nakolongan molo nasailaon dang tahanguluhon dang taulahon dope barita naulii di ngoluta si ganopari nang binuan ni Tuhan Yesus itu ngoluta dang adong dope mangulu di hita ima holong dame dohot hasadaw ni roha nang pe tadok hita na porsea hei mahita taulahon ma barita naulii hatani Tuhan dibatai di sandok mulut si ganopari. Ai ido hanguluata. Ai ido mbay nagabero Tuhan Yesus Kristus tu portuyon. Asa disunggulhon tu hita asa unang tarpudom be. Ale gabehehe. Napaduahon naneng dohonon na dihita ima narikot na hehe ima halak na tinggang. Manang nasailaon mangulahon dosa dohot hajahaton. Halak na tinggangon rikot hehe. Halak nang mangulahon hajahaton ni manang dosai di ngoluna nasailaon. Dina di begeibana hehe maho. Ado naneng dohonon na disi. Unang bedat dati mangulahon dosa. Hehe maho. Tadikon tinggalhon dosa dohot hajahatoni dukon ditandaho Yesus Kristus di ngolung. Ido. Di Yohanes 5 ayat 14 Yesus Kristus pajupang di bagas joro niribata dohot halak nang 38 tahun marsahit jala na dipasahat akka keluargana tu kolam Betesda ala di kolam Betesda ro sahalisa tahun suruh-suruhan ni Tuhan debata Jehovah lahu menggucakon aiki jala manang isi na parjolo sahali masuk tu aiki melum manang aha pesahit na
Ala yang manginang, nungan na niya liling na amat taon, di pinggir ni kolam Betesdai, martaw-taon, bahkan puluhan tahun, dan bui bana masuk tu kolam Betesdai, dung rusur-rusuruani, ala ditikinay meret ibana siyan poduman nai, nunga jumolo halak masuk. Dang dapotan iban. Jadi rumah Tuhan Yesus di bana neng malupo. Ay bohado au neng malum Tuhan. Ay neng mijur do piang sian podomaku na perjolo halak masuk. Atong ahamadidok Yesus di bana. He maho belum ma lagemi jong maho. Mardalan maho. Hehe may bana, di balon malagena, mardalan ibana. Jadi di ayat 10 paton di bindu 5 Johanneson, pajupang nasida di bagas joro, ahamadidok Tuhan Yesus di bana. Nang malum dohong, nunga Tuhan. Atong unang bedat dati mangulahon dosa. Asa unang roh oposisian ni do petuho. Jadi amanginang salulah hitanangin holongan, molo nasailaw kita tinggang. Taulahon dosa dohon hajahaton. Gabi roh akka panguhuman narotu hita di pasahat Tuhan di bata Jehovah. Molo nunga malum hita, molo nunga tahilala Tuhan di bata Jehovah mangalehun tu hita hasesani dosa. Jala di pahisar pamatangka, di pauli museng ngolutta, unang beta dati dosa. Hehe mahita. Mangulang kita mangulu di bagasan hatani Tuhan di bata Jehovah. Sadanai hatani Tuhan Yesus Kristus. Tu parupuan natar dapot pilit lakana. Jala mardusa. Jadi parupuanon dibona kasiboto surat dohot malim. Dohot halak Yahudi, tuadopan ni Tuhan Yesus. Alay guru, on tardapot marlakapilit, mangulahod dosa. Anggo patik ni si Musa mandok, ikod dang gurhonot ton di bana dohot batu, sahat ro dinamate ibana. Alay uduk do Tuhan Yesus manurak tutahano. Dungi tidak dati nasida musem mandok ahama bainota guru. Dungi di padirga Tuhan Yesus masih majujungna ahama di tu nasida. Manang ise naso mardusa ibana memandang gurhon batu jumolo sahali. Manang ise naso mardusa ibana memandang gurhon batu jumolo sahali tu parupuano. Dungi di manurak musai Tuhan Yesus ditahan. Dangadong namandang gurhon batu. Marlawan do nasida saluhna. Gariade batu naking nang tidiop naside. Nang didangurhon tu paropon na mardosai. Gabi di debuhon tu tano. Dangadong binataring. Daholan Yesus dok paropuani bisi. Dia laman nabi dagi. Di pardirga Yesus masih majujungna. Di dok Tuhan Yesus matu ibana. Dangadong na tading be. Dangadong na bandang guru hoko. Omma alus ni parupuani. Di Yohanes 8 ayat 10 sada. Jadi nin nama dangadong Tuhan. Dungi di dok Yesus matu ibana. Ahupe. Dang uhumokuho. Laho maho. Unang beho mardusa 7 Aryo. Amanginang salunang kita nahinahulungan. Haroro ni Tuhan Yesus Kristus tu pertibion. Mangalihon hasisan ni dosa tu hita. Aira ngodong hita nanggo sada na tuk pasesahon dirita ganup marsada-sada. Las manang songon dia burjuta.
adong hita nabui manisa dosata. Lasongon dia peta patu papilian nasundinggan tuadupan ni Tuhan di bata. Dangadong amanginang. Dangadong. Sarupa may songon abita na tapakeon waing. Molonung ngatahilala rotak kotor abiton. Boy do tabain tu mesin cuci. Atong dison adong sabun, dison adong aek, dison adong arus listrik. Payas madirim. Boy do tado kontu baju teh songoni. Deko kita do pamasuk konibana tu mesin cuci, tak pamasuk sabun, tak pamasuk pewangi, dungi tabain ukuran nalau manuci, apakah ini pakaian setiap hari, dan kemudian kita pencet tombol power jala mangulu merdalan mamasini payason iban. Dan adong nanggo sada kita nabui payason dirita. Las manang songon dia pe berjuta. Manang songon dia pe nang bui tapatupa. Pilihan nasundingkan tahilala. Pengabdiata. Di bagas joron manang di parkarejo ata manang di tonga-tonga ni jabuta. Tongdo kita merdosa. Aledung roh Tuhan Yesus Kristus. Holan ibana do natuk paluaho kita sian dosa. Dung di pasahat ibana diri na tuhau pinor silangi. Mudarna na durus di hau pinor silangi do. Namani sahita saluhutna. Amanginang salutna hita na hinaholongan. Di bahini unang betat dati mardosa. Songon na nidok ni Tuhan Yesus. Ahupe dang uhumokuho laho maho unang beho mardosa tujuluano. Nada potita hasesan ni dosa yang mengenang. Dung roh Tuhan Yesus dung tajakon ibana nagabe si palua jala si panguluton dita. Unang dita dati mardosa. Molo tumpe tabiring halakan mardosa. Tabunnya ti nasida mardosa. Mardosa nasida dapat pasu-pasu. Mardosa nasida dapat pangkat do jabatan. Mardosa nasida tambah arta dohor akahamoraun. Mardosa nasida songonuipe songonita bona boy tu dia. Jangan ikutkan. Lo mau lekah lagi. Kita nang tatanda Tuhan Yesusi. Unang beta dati mardosa. Ala nang tajalo haluan ni dosa. Hihimah kita. Napatuluhan halak narikot hehe amanginang. Ima halak na dibagasan arsak ni roha. Rikot hehe. Unang say martukulisang. Unang say margudopong. Unang say manolsoli diri. Unang say tading di bagasan perenungan ganuparion buasa mahu taon songonong. Say torus di bagasan narsak. Pulut ni dongania te burjua wale songoni pangalahona. Pulut ni rohama te marado panawida. Songoni mahubain nasalau tuhabe songoni mabalos mutuau. Turusolan na marsak. Mohon maaf, molodong na marguar si Marcella. Amanginang, molodong Marcella di son guarna manang yana kota manang dongata marsak selalu kan idunueng. Mohon maaf. Jangan kita terus menerus di bagasan marsak di ngulut tahun. Jangan. Bangkit hihi magok sian arsak ni. Asa boha. Asa hisar dagingmu sihar nang panailim. Mana tapo didenggan bahasa dia siniroha nang pinasahat tuho marhiti anak na Jesus Kristus. Hihi magok. Amanginang. Ay pangujunan saliling mangulu hita di Portibion say narodui. Tidak akan habis-habisnya pengujunan.
Las manang songon dia pe ringgas tamar tangiang, manang songon dia pe ringgas tamar minggu, manang songon dia pe ringgas tamar muji pasangapun Tuhan debata Jehovah, pangujunani sairodui. Ai pangujunani tu hita lam menguji hapor syau taidu. Adong jamitani dongan namandok molo dipangidoho gugu ditangyang mutu Tuhan. Ama alus ni Tuhan. Dan gabi dilihok tuho gugu ni botohon. Dan gabi dilihok tuho ima gugu ni parbinotoan. Dan gabi dilihon tuho pangkat dan jabatan yang timbul. Dan nagabi dilihon tuho ima dan adong permasalahan kehidupan. Justru asalam margogo ho dilihon Tuhan di bata Jehovah do tuho aragam pangucunan. Asalam disima ho manahan jalabui ho mangadupia karagam namasa di nguluong. Nina. Jadi amang inang malo say torus sita di bagasan narsak dang adong nabui tabaen, dang adong nabui tapatupa, dang adong nabui nanggo sada nalaho bahenota pasangapon Tuhan di bata Jehovah ay torus sola na marsak. Jadi konhehe do kita. Didok di 1 Korin 10 ayat 10 tolu. Holan pangujunan na patut dijolma do nang mangonai Tuhamu. Haposan do debata dang loason na hamu ujunan lubisian gugumuna. Haposan do debata dang loason na hamu ujunan lubisian gugumuna. Jadi molo marsak kita amanginang natahilalado dang mampu kita menghadapi nasa pangujunani atong hema kita. Ternyata pangujunani dang lubis yang gugut tamanginang. Apapun itu, mungkin itu datang dari kawan kita, mungkin itu datang dari keluarga kita, mungkin datang dari suami atau istri kita, atau dari anak-anak kita. Pangujunani rotu kita. Mungkin nasailan taripu doi bana dongan HP gabialo. Bisa saja itu terjadi. Ido. Natuari yang mengenang Natal Pemprovsu. Tanggal 20 di Pancing. Jadi adong namar white collar songo kamion na gabi panitia. Alani torop ni jolomaon perkiraan 10.000 gabi 10.000 ro sembako na pinarade hurang dangi si pangano na pinarade hurang aku na pinarade hurang aha mana masa manginang wala na marjamitai dohamu paditai nina songono pedang boy dia tu ramu ninna. Hapi ay buama manahan arus ngalubi o para tu sala laho manjalo sembako tu 10 hala panitia. Buama laho manahan arus sala o para tu sala lubi ro laho manjalo idahan. Akhirnya adong na dapat tolu bukus idahan. Hapi harong di sana sodapotan manangaha. Adong dapotan 2 miyak, adong di sana sodapotan manangaha, adong dapotan boras, adong di sana sodapotan ahap. Jadi amanami nanami salunah hitanah hinaolongan natabuan mandokon kaya kola na marjamita ido hamu. Anggo songono pedang adong di bui di patu pahamu. Nah, jadi amang inang manangape dang luason na ujuna kamu lubisian gugubuna. Pangujunan apa tu narotu kita mana isi pe kita. Saya nari taripu dodongan HP halo. Itu semua semakin memperkuat dan memperteguh iman kita kepada Tuhan. Hikmah kita. Jangan dalam arsak terus. Hikmah kita ai ngaro panondangmu.
hisar matangmu, hisar manang dagingmu, hisar manang tondim. Idona nang pangiduan na tuhita. Bagian na paduaho, marsinondang baho. Ngulu na marsinondang ima ngulu na marsormiton, holong dohot hasitongan ni dibata. Marsormiton, holong dohot hasitongan di dibata. Jadi ang manginang, dang sinondang na asing na gabe tasormiton. Alay sormin sodang nasian Tuhan debata Jehovah do nang pinasahat na marhiti-hiti anak na Jesus Kristus do nagabe sormitonota di nguluta siganupari. Molo tayo itong nga manginang di ngulut taon piga hali do kita buhay mangulahon na dinggan sadari. Jala piga hali do kita mangulahon na jahat di ngulut taon sadari. Di sadatiki Albert Einstein mengajar kuliah di bani-bana sada ilustrasi di kuliah nai kali-kali walu. Di pajojoribana mga hali-hali waluong. Sada hali walu. Hohom sude mahasiswa. 2 hali walu 10. Hohom sude mahasiswa. 3 hali walu 24. Sahat rodi sia hali walu puluh sada. Hohom sude mahasiswa. Aledong di do ibana 10 hali walu puluh sada nina ibana. Pitur sude marongoman hira pornge hira tahun ribut sude mahasiswa. Gabe Roma Albert Einstein mandok tunasida. Ditiki hudokon sitong sian sada hali walu sahat rodi sia hali walu sitong na hudokon aduk kamu mandokon ini macam good baik. Alidung sahali au sahala pitur sudiamu keberatan. Nina Albert Einstein. Memang begitulah sifat manusia manginang. Sia sitok kita tapatu pada ngolut taong. Dak pola haru diatur kahalaki. Ali sahali kita salah. Pitorondo bocing siswada. Ondo bocing siswada. Hola sahali kita sada. Jadi amanginan saluk nahita nahina holongan. Songonido nang patik nasa pului. Sitok kita sia. Hola sada kita salah. Dan adong kita nasitong diadupan ni Tuhan di bata. Alai hati goran doh asitongan ni Tuhan di bata Jehovah. Ima. Dan diperhitungkan ibana dosa tanah gudangi. Asa Tuhan mati kita selalu. Alai hasitongan ni Tuhan di bata Jehovah. Ima sondang nabi nuana tu portibion. Ima roibana tu portibion. Mangalehon dirina di bagasan anaknya Yesus Kristus. Asa hita na orbukian. Holan roh walugo orbukon. Pitor dihabak kondo manang tu dia. Dan tarboto manang tu dia. Alai holan roh Tuhan Yesus Kristus. Gabi sahalak na marsangap makita na arga. Ay arga dohamu ditubus. Unang be ulahok kamu be dosa. Nina Tuhan Yesus. Jadi marsinondang mahamu. Marsinondang maho. Nina tu kita amanginang. Sordang nasian Tuhan Yesus Kristus. Sorminan na ima hasitongan do holong nasian Tuhan Yesus si tapatupa. Ay songonon do holong ni rohani Tuhan debata tu portibion. Pola do anak nanan sesadai di lehon. Asa ganup na porsia di bana dang tu hamatian. Alai Tuhan nguluan na saliling dililing. Pengorbanan. Jadi molo amanginang di patupaho holong mararopon halak. Dan di patupai wana balos na holong mararopo kita. Unang marsakko.
unang marungut-ungut, unang marpandelian, unang gabi sumurut tu mangulahon kolongi. Jala unang paitong-etong holong na pinatupam tu nasida. Unang bilang-bilang, jangan. Ditiki diperintahkan Raja Daud mamilangi bangsa Israel, songon dia do diakna, songon dia do torokna, hale Peter di patu-patuhan di bata Jehovah paruhuman tu nasida, dan boy bilang otak, paso-paso nasian Tuhan di bata Jehovah. Alay na boy bilang otak ahadu na boy tapatupa, holong ni Tuhan di bata Jehovah, nagay besoruminan holong na nanang tapatupa di sandok ngulutong. Jangan hitung-hitung apa yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Aidang bui tay tongot tay. Alay coba hitung apa yang telah kita bisa lakukan kepada orang lain. Sebagai tanda cinta kasih kita dan kesetiaan dan balas Tuhan yang telah memberikan kasihnya kepada kita. Ima halak nang mersinondang. Jadi amanginan selalu kita nangin nolongan adong 4 ayat nanerohonon na tuhita. Di Yohanes 10 ayat 12 di dok. Dungi diulahi Yesus muse majamita inasida ninama. Ahu do panondang ni portibion nasotupa mardalan di naholom na mangihot tonau. Di ibana do tahe panondang hangluan. Jadi malo dong dihita do panondangi malo nang tohodo Jesusi tahapur siai di ngolutan nang paluahu kita sian nasa dosa do hajahaton ni jalan nang mangale untuk hita hanguluan nasa liling-liling nai unang beadong na holom di hita. Unang tahu kupi holomi nang adong dihitai songonon. Ala ikom patar dui di ngolutan. Dan bahkan jangan kita menjadi sumber kegelapan itu, alana kegelapan itu dosa dui. Kegelapan itu penderitaan gue. Kegelapan ini hakulomoni dang di halomohon jolmai. Alay adong do hala na mangulu di si. Alay unang adong hita nang porsiaon mangulu di hakulomoni. Bahkan sumber hakulomoni tu hanup hala. Napaduahon sada Yohanes sada ayat 5. Ondo barita nahubege hamis yan ibana gabi barita honon tuhamu. Panondang do di bata dang adong di bagasan ibana manang aha nahulung. Ketika masalah datang kepadamu, ketika pangujunan roh tuho, unang dokon dang adil Tuhan di bata. Aidak ya Tuhan di bata dang adil. Ido, dakian. Jala unang dokon tu Tuhan di bata Jehovah, bahwa dang dihaholongi Tuhan di bataho molo ropa aka arsa di bagasan ngulum daong. Justru ala ni holong ni rohani Tuhan di batado umbay nagabe dilehot tuhita pandonganion pangaramotion dot holong na tuhita. Ima Yesus Kristus. Di Yohanes 12 36 di dok bican di homu bican di hamu dope panondangi porsea mahamu disi. Asa gabe anak ni panondangi hamu ima dihatahan Yesus. Amanginan salok na kita bican di hamu panondangi. Molonungan dibuat halak panondangi siako dang adong bui na bui patopa kita. Bican di hamu panondangi. Mangulu mahita di bagasan sondang nasian tu Yesus. Iya. Ay molonunga dang adong be panondangi dihita makulu ma rohatau. Cina Bapak Ibu. Nunga diantisipasi nasida manang songon dia ati biha mitop mata nyarion. Dibain nasida persiapan matahari. Pengganti matahari yang diciptakan Tuhan itu. Nah, kita piamanginang di sandok ngulut tahun, dak pola loja-loja kita menciptakan matahari songon nabi na ini Cina. Alay mari kita panguluhon sinondang nang wadong dihitai di sandok nguluta siganopari. Matius 5 ayat 14. Hamudo panondang ni portibio
Ini dia. Hamudo pandondang ni portibio. Atau ngamanginang marsinondang mahita. Endeta nomor 510 alu. Dakpola marinde kita. Wujahakon madita disi. Marsinondang di ban Jesus asini rohanai. Jalahita do disiuru. Asa tapabuai. Tapagalak mapalitota. Tapatiur dalani. Ay torop do penalilu. Say hatop ma mulaki. Ayat 2 didokon. Nang awon na jolo. Na daw na jolo. Dinaholom liluaw. Alay sondang nituhakku do mambuanau mulak. Mambuan mulak kau. Tapagalak palitota. Tapatiur dalani. Ay torop do penalilu. Say hatop mamulaki. Jadi amanginang selalu nakita holongan, najolo nagulap do kita, nalilu do kita. Alenunga ta jalo sondang ni Tuhani atau marsinondang mahita. Dingolutong na parpudi. Sondang nasian debata manait akabangso mambuan parlas ni roham. Sondang nasian tuan debata mambuan akabangso mambuan parlas ni roham. Ahamai parlas ni roham. Tu Jerusalem asa di pajongjong musi Jerusalem na barui ima kota benteng yang luar biasa bagas joro ni dibata dibuan ma anak ni bangsa Israel siana kaluat dohot boru na siana kaluat jala mangusung sere dua kagenup raja dohot daupa. Jala dibuan doa ke puji-pujian tu Jehovah Allah nidinggan di bahasa ni Tuhan di bata. Salut dorbia sien kedar dorbia naum dinggan. Dibuan do biru-biru tunggal sian nabayot dibuan tu Jerusalem. Asa adong pelian tuadupan ni Tuhan di bata. Jali amanginang salut na kita nahina holongan. Di pangido sian jamiton kita hehe maho marsinondang maho marpilian maho. Pilihon ma pilihan na sundinggan tuadupan ni Tuhan debata Jehovah. Ala pilihan na sundinggan nungat dibuan Tuhan debata. Ima marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus tu portibio. Pilihan na sundinggan. Unang alang-alang pilihan. Unang ragu-ragu kita mambuan pilihan na sundinggan. Unang makilala kita molo tapilihon na sundinggan. Gabi rugi kita. Gabi moru sinamota. Gabi moru nang akka bilang-bilang ta di rupiah ta. Iya, pilihan na sundinggan amanginang. Tapatu-patu adupan itu ang debata. Songon nabinuan ni parohasian purba. Di Matius 2 ayat 10 sada. Dungi masuk manasida. Di sobahon matu Tuhan Yesus. Sere. Haminjon. Doho akan naang. Sere amang ina. Emas. Haminjon. Akan naangur. Onma amang inang pilihan na sundinggan. Nabinuan niya ka. Parwasian purba. Nakita pe di punguanon. Di pangido Tuhan debata Jehovah siyak kita. Ikumbuanot tado pilihan na sundinggan tanda nang hehe kita. Jalan marsinondang. Unang marpangotik kita mambahin nadinggan tuadupan ni Tuhan debata Jehovah. Hape tapangido di tangyang ta. Tuhan lihon matuhami pasu-pasu. Tuhan lihon matu anak nami gabi tembus calon CPNS. Lihon matu hami Tuhan anak nami asa masuk tu sekolah kedinasan. Lihon matu anak nami asa masuk tu perguruan tinggi negeri. Hapi tu adupan itu Tuhan debata Jehovah dan tabahin nadinggan. Molot aboto do mangido nadinggan siang Tuhan debata Jehovah. Hita be ikombainot do pilihan na sundinggan diadupan itu Tuhan debata. Songonido pinatupan itu Tuhan debata Jehovah tu hita siganup ari. Atau ngamanginang
hehe maho, marsinondang maho, ay ngarobe panondangmu, ima Yesus Kristus, si palua, si pakulu, jala si parade, hanguluan nasa liling-liling na bihong. Amin martang yang mahita. Moliati maali Tuhan, didenggan di masam na ngasin roham. Atong mangulu mahami di bagasan na hehe, jala marsinondang. Ainunga hujak ko kami Yesus Kristus si palua, jala si pangulu kami. Tondimna badiyay ma Tuhan, na mandas-das sami, asa unang say di bagasan na tarapudom, unang say di bagasan na mangulahon dusa, jala unang say di bagasan na marsak. Alay hehe mahami, marsinondang, jala mangulahon hatam na badiyay di sandok ngulu nami. Ubah kami mapilihan na hucuc di hadapanmu, ima daging ng toni nami, nang pilihan sere hamincon dohot akan na angur. Bahin parsembah nami di hadapanmu Tuhan, jala bahin hamuliaon di habangsa parasianmi. Moliante ma ale Tuhan. Paborhat mahami, lahu mandala di ngulu nami siganupari, di bagasan pos niroha. Aidang luan leanonmu Tuhami pangunjunan, luwis yan gogonami. Ay pangunjunan na patut do, na masa di ngulu namyon. Asima roham. Atong pasrohan nami Tuhan, paso-paso muhami, paso-paso muamang pandita John Kitop Silitonga, nanang mengakhiri tugas pelayanan na di tonga-tonga ni Uriam GKP, nang secara khusus di GKP Padang Bulanon, nang tarumo bima di Pamenon. Pak Borhat may banado denggan di bagasan nasini roham, memasuki masa pensiun di bulan Januari tahun naro. Mauliati madiho Tuhan. Posrohan nami, danggabe di bagasan arsak akan aposomi Tuhan. Ay ganup halak di pangidohodo Tuhan tunasida. Asa maparati atehon ngulu niya kanang manguluhon nasida. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu sedia kan aposomon na makubasi di tonga-tonga di Huriam GKP Pamenon. Pasu-pasu ma. PHJ majelis salunaka tim musik song leader nangaka pegawai pasu-pasu ma Tuhan. Asa tok-tok kami baik gabi pasu-pasu tuhu maliang nami. Moli adi ma dihori Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga nami ima keluarga Fernando Simbolon do inang boru situmiang. Nong gabi ruas ne baru di Huriam GKP Pamenon. Dohot yana kon nasida dua halak. Pasu-pasu nasida Tuhan. Gabi ruas na burju, gabi ruas na mangulahon hatam na bariyay ngolu nasida di son Tuhan. Jala martamba-tamba maha porsion nasida, jala martamba-tamba nang ringgas nirwana sida, nang martamba-tamba ma nang holong nirwana sida martuhak kokoh Tuhan. Dukon masuk nasida gabi ruas di son. Upasatami manang tuho Tuhan ima keluarga nanaing mencalo pamasu-masuan perbagasan di tanggal 27 Desemberon. Ima si Henrico Lumbantoruan dohot si Citra Nopiana Borusinaga. Bahin manasida gabi rumah tangga na toktong memuji pasang apon warmi. Saya homa nama masu-masu nasida di pardalanan ngolu nasida dukon gak bisa ada rumah tangga nasida. Pasu-pasu mari tanggal 27 gabi arina denggan arina goklas niroha arina tahu memuji pasang apon warmi nabadie asiroham Tuhan. Nang nanang patupan ni Huriam do
General Repetisi Marsugut di Huriamon, ima persiapan malam Natal, posrohanan mardalan maido dengan lehon arina dengan arina tiur di hari Tuhan. Nang diakan Natal tanggal 24, 25, 26, nang tanggal 31 Desember, nang tanggal 1 Januari pe lehon marina dengan arina tiur. Dina patupahon parmingguon parlas nirohan parulupulupon kami di tongah-tongah ni Huriam. Nang patupahon nama Tuhan Purna Bakti di tanggal 25 Desemberon toho di Natal la parjulu. Ima tu amang Profesor Dr. Andus Joner Hasugian, Dr. Inang Penatua Nursinta Burmanurung. Nunga di patu panasida be Tuhan nabaron, ima pakubasyon di tongah-tongah na Huriam, marite hiti nang dicakon nasida tohonon hasit tuani. Atong Tuhan macohot nasida siang administrasi tohonan situai, setoktong manasida Tuhan patuduhon rohana sida nahubas di tongah-tongah ni Huriam. Nang di tongah-tongah ni Huriam. Paborat mana sida do denggan di bagasan nasi do holong ni roham. Memasuki masa pensiun di tohonan hasit tuani. Asih roham Tuhan. Nang sudi ruas ni Huriam GKP padung bulanon. Herbakon tangan mima masuk-masuk. Bahkan hamulian hasang apa di homa Tuhan Huriamon. Asa toktong marroan akka ganup bangso marminggu di son Tuhan. Laho mamuji pasang apoko jala laho mancalo barita nalis roha siakau Tuhan marite Huriamon. Pinuji pinasang malu Tuhan sian nasa roha nang sian nasa toninami. Hubasatami masudilan sian ni Huriamon Tuhan. Herbakon tangan mi masuk nasida. Palas roha nasida marite hite akka komunikasi do dengan do akka yanakon nasida. Jala palas roha nasida marite hite hahi pason do tirni roha nang tirni pikiran pe. Pinuji pinasang mali Tuhan. Sian nasa roha nang sian nasa toninak. Mangasaun gornya anakmu Yesus Kristus martangyak kami turupan. Amin. Marindi mahita sian ende nomor 404 ayat 2 do tolu unang hosai dina hulu. Ojahan iha porsyota dinalahu sumombahon piliata kita tu Tuhan debata. Imahatana natar surat di Galatia onom ayat sia songonom madido disi. Alai unang mamarna luja kita mambahin nadinggan. Aina manggutil do kita muse ditikenai anggo sopargali kita nuaing. Amen. Tapasahat ma piliata.
Ruas ni Tuhan tarim mahita jongjong. Tasombahon ma piliaton tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Di parhatop rohanami dosian unduk ni rohanami. Hodomual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di sono pasatami do pilihan hamaleton nami tuho. Say jalo-jala paso-paso ma pilihan namion. Asa gabidalan panidangyon. Parsauran dohot ulan asiniroha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hombar tulomoni roham. Jala parsidohot parohon harajonmu. Holong hasitongan. Dohot hadamionmu di sandok portibion. Buhai marohanai marhiti-hiti tondim. Asa saya toktong mandok moliati tuho. Di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rohanami mapeleanmi, O Jesus kasihan saja romai, ia salah sonang mabain angkai, Tokong gabiakan rumahku rohami. Martangiang mahita, alia manami na di Banua Ginjang, say penorbadiama guarmu, say Roma harajon, say saut molo maniroham di Banotongon songona di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon pangucunan, palu hamahami sian pangagu. Ruas ni Tuhata, borahat mahamu Tuhang ulan muna, asa hehe maho, marsinondang maho, jala jalo mapasu-pasu, nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midoho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutondim. Amin.